Кӑшӑллӑ вирус сарӑлма пуҫланӑранпа ҫулталӑк та иртрӗ. Паян ку муртан асӑрханмалли чи шанчӑклӑ мел – прививка. Ӑна тумаллах-и тата камсен? Сыхлӑх эмелне янӑ хыҫҫӑн мӗнле те пулин йӗркене пӑхӑнмалла-и? Нумай ыйту хускатрӗҫ социаллӑ тетелте иртнӗ черетлӗ тӳрӗ эфирта. Вӗсене Нина Рассказова аллерголог, иммунолог уҫӑмлатрӗ. «Спутник», «Эпивак Корона», «Ковивак». Чӑваш Енре ҫак вакцинӑсемпе прививка тӑваҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑра 130 пин ытла ҫын сыхлӑх эмелне яртарнӑ. Вӗсенчен 105 пинӗ вара вакцинацие вӗҫленӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра тата «Спутник Лайт» килмелле. Ӑна вара пӗр компонентпа ҫеҫ яраҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисем хӑйсен сывлӑхӗшӗн яваплӑрах пулни палӑрать. Сыхлӑх эмелне яртарнисенчен ҫурри ытларахӑшӗ 60 ҫултан аслӑраххисем. Пенси ҫулӗпе утакансем теветкеллисен ушкӑнне кӗреҫҫӗ. Шӑпах вӗсен шала кайнӑ чирсем нумай. Ҫавна май тухтӑрсем аслисен прививка тутармаллинех, ун умӗн вара тухтӑра мӗнле чирсемпе аптӑранине туллин пӗлтермеллине палӑртать. Кӗркунне ҫитсенех грипран е урӑх чиртен прививка тӑваҫҫӗ. Ҫак тапхӑртах кӑшӑллӑ вирусран та сыхлӑх эмелне ярас шухӑшлисем пулӗҫ. Кун пек чухне вара вакцинӑпа вакцина хушшинче сахалтан та уйӑх иртмелле.